Yaˇ nyi g'awˬ a pa ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh, ca leh a pa ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'uˇ chehˇ sheˍ ce yaˇ-oˬ. Miˬ hehnˇ maˇ shiˍ, maˇ chiˇ leh maˇ piˇ yaˇ pa taw leh, a pa awˬ lawn k'oˆ yeˬ maˇ heˆ haw leh, a pa awˬ nyi htaˇ kehˉ ve a pa awˬ lawn haꞈ k'oˆ leh dawˇ ngaw teˇ yanˇ htaˇ, shu kaˇ shu mawˬ yeˬ teˇ hpaˍ liˇ naˍ shaˍ ngawˬ shaˍ te yaˇ-oˬ. A pa awˬ nyi uˉ laˬ lehˬ teˇ ceuˬ ceh kanˉ k'oˆ to chehˇ ve chaw naˉ ve hpaˇ yeˬ, tawˇ oˇ yaˇ awˬ daꞈ awˬ hk'aˇ maˇ ca lawˬ leh dawˇ law leh hk'e pa taw, a pa awˬ lawn lehˬ hpehˇ kuˉ g'a liˇ hk'e dawˇ laˬ ceh te leh kaˇ laˬ te leh g'a ngawˬ g'a henˇ laˬ te leh, chi teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ ce yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ tuˬ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ naˉ nu maˇ ngaˇ maˬ kaꞈ naˉ neh 11 te leh 13 awˬ hk'aw cawˬ yeˬ, Liꞈ hpu chi ve haꞈ k'awꞈ geh bon maˇ ve shiˍ. Nyi teˇ pehꞈ shawˍ g'awˬ piˇ g'a yaꞈ chi lo a. Kaꞈ neh heˆ g'awˬ piˇ ngaˇ dawˇ laˬ hk'e taw la naˍ maˇ la naˍ dawˇ chehˇ g'a leh, a pa g'uˇ nyi teˇ ceuˬ awˬ lehˬ yaˇ ha ha sheˍ awˬ lehˬ, awˬ lehˬ miˇ maˇ cawˬ g'uˇ leh a miˬ nyi liˇ a nyi a ceh dawˇ maw laˬ haˉ piˇ ce yaˇ-oˬ. Awˬ pa yaˇ hkawˇ taw ha liꞈ g'uˇ ceuˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi ve awˬ tcuhˉ a hpehꞈ cawˬ leh, kehˬ yaˇ nehˬ nyi g'aˇ cawˬ yeˬ, maˇ te maˇ caˇ te leh caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ te leh, awˬ liˇ miˇ jaˇ ve hk'e awˬ hk'e liˇ yawˇ ca hk'aˬ hpu liˇ g'a haw hk'e maˇ hkawˇ, awˬ yaˇ caꞈ piˇ gaˇ ve pa taw leh, caˇ tuˬ oˇ ve ca hk'aˬ ca yaꞈ cehˇ g'a ceh hk'e te leh k'oˆ e leh, awˬ miˇ chiˉ leh a miˬ ceh leh awˬ yaˇ te caꞈ ve leh te biˇ yuˬ hawˉ hk'aˬ ve leh, yawˇ liˇ ka suh ceh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ hpehꞈ leh hk'e te awˬ yaˇ ca hk'aˬ hpu chi haˉ ce yaˇ-oˬ leh, awˬ pa g'uˇ nyi oˇ hk'e taw liˇ cawˬ mehˍ. Hk'e te ve ca te, ca te dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ liˇ, ngaˬ nyi ngaˬ pa ve ngaˬ zuh miˬ kaꞈ chehˇ ve g'aˇ hpaˇ kaꞈ neh daˇ daˇ te ve chi taˍ laˬ lawˉ lawˬ, teˇ yanˇ ma caˇ liˇ te hk'e awˬ lehˬ g'a caˇ haw leh, a yehˬ a pa nyi a ha yeˬ oˇ hk'e taw cawˬ haw leh, hk'e ve yaˇ nyi g'awˬ ca leh a pa, a miˇ nyi g'awˬ a pa haˆ ce awˬ lawn teˇ hpaˍ haꞈ a nyi k'oˆ maˇ jaˇ ve pa taw, yaˇ nyi g'awˬ ca leh a pa ve naꞈ htiˇ kawehˇ cawˬ shiˍ kaꞈ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi a ceh dawˇ ngaw gaˇ leh, oˇ hk'e Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ naˉ nu maˇ ngaˇ maˬ kaꞈ naˉ neh 11 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yaˇ-oˬ, Hkriꞈ htaꞈ yawˇ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ mawˇ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hawˉ lo nawˬ hui chehˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ ve uˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ htawˇ awˬ miˇ ma ve uˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htaiˍ hkawꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. A meh yaˇ nyi dawˇ gaˇ yoˬ. Kaꞈ naˉ neh 13 leh, awˬ lawn ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ nyi, Hkriꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a kuˬ hpehˇ yaˇ hk'e g'a shaˍ, awˬ hpawˇ mawˇ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ mvuhˇ ma ve a kuˬ hpehˇ ce yaˇ-oˬ, k'oˆ ce yaˇ leh, tawˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve shiˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi awˬ lehˬ special ngaˬ heh teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a pa awˬ nyi shawˍ leh, hk'a beuꞈ chi beuꞈ hk'aˬ te chi te awˬ hk'aw lo a pa awˬ nyi htaꞈ dawˇ ngawˬ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi ngaˬ heh liˇ awˬ te chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo la leh a pa awˬ nyi htaꞈ dawˇ ngawˬ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw a pa awˬ nyi htaꞈ dawˇ ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heh teˇ hpaˍ a pa teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a nehˬ cawˇ hpehꞈ tuˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ heh yawˬ g'a tuˬ nawˬ geh cawˇ yeˬ cuˇ yeˬ peꞈ yaꞈ dawˇ hk'aˇ leh awˬ ha hpu shiˍ k'ai shehˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Dawˇ tuˬ k'oˆ tuˬ yawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ ve nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh sheˍ lo nawˬ shiˍ tcuh gaˇ, shiˍ tcuh kaˇ tcuh gaˇ yawˬ ceh teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ k'oˆ hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ heh teˇ hpaˍ naˍ chehˇ yeˬ liˇ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˇ yeˬ haꞈ k'oˆ g'a tuˬ nawˬ chehˇ leh gaˬ sheˍ. Bon maˍ sheˍ chi pawˆ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ sheˍ kehˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai shehˍ k'ai tuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh tuˬ leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ. Ciˇ lo sheˍ daꞈ chehˇ la tuˬ k'awꞈ naˍ ca ca tuˬ meh la law. OK, awˬ peꞈ teˇ maˬ, awˬ paˇ awˬ lehˬ awˬ yeˇ ve a kuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ k'oˆ ce. OK, a tuˬ k'oˆ ce naˍ chi ve hk'aˬ nehˉ na laˬ a mawˬ, k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ na g'a tuˬ dawˇ yaˇ. Mvuhˇmiˬ teˇ maˇ cawˬ ve, laꞈ htaꞈ maˇ teˇ maˇ cawˬ haw. A nyi ve mvuhˇmiˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chi ve g'awˬ a meh chaw naˉ vaˬ te chehˇ ce jawˇmawˇ chi ve, a nyi ve a kuˬ hpehꞈ yaˇ. Chi ve teˇ hpaˍ yawˇ, chaw naˉ vaˬ yawˇ chi ve, nawˬ ve mvuhˇ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ chi ve a htoꞈ te ve tuˬ a yawˇ dawˇ cheˇ ve nyi a nyi g'a te law. Teˇ pawˆ leh yawˇ taˇ leh na lo, awˬ mehˍ shiˍ chi leh ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ na lo Iˉlaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ bawˇ piˇ taw leh k'oˆ ve, a nyi awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ chehˇ maˇ hpehꞈ g'a k'ai law. Chi ve awˬ pa sheh k'ai ve, kanˇ paˍ cawˇ yaw awˬ pa ve kanˇ paˍ haꞈ k'oˆ yaw. A nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ laˬ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ cawˇ laˬ sheˍ, awˬ hoꞈ awˬ na cawˇ haw. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ na chi teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ mehˍ, awˬ pa ve Hkriꞈ yaˇ ve a kuˬ, a nyi awˬ hoꞈ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ na chi teˇ hpaˍ yaˇ-oˬ. A nyi awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ awˬ moˍ chi Iˉlaˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pa chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te leh shaˉ ceh maˇ piˇ tawˆ leh Iˉlaˇ mvuh laˇ tuˬ maˇ shiˍ k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ kanˉ te hk'aˇ maˇ shiˍ-oˬ, Iˉlaˇ mvuh laˇ maˇ g'a haw. Nyi ma shehˉ ma, yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, a kuˬ awˬ pa a kuˬ hpehꞈ yaw ve yeˬ pa taw leh, awˬ pa awˬ lehˬ tawˇ leh te tuˬ, sheh k'ai tuˬ, maˍ k'ai shiˉ k'ai tuˬ, uˉ tuˬ yaw tuˬ, kanˇ paˍ cawˇ yeˬ yaw mehˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ kanˇ paˍ chi ve yuˬ leh G'uiˬsha hpehꞈ la cuˇ yaˇ maˇ cuˇ leh maˇ sheh k'ai ve yehˇ kaꞈ chi teˇ maˇ k'ai tawˇ ve maˇ shiˍ-oˬ, Iˉlaˇ mvuh laˇ maˇ g'a haw. Teˇ maˬ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ pa, nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ g'awˇ na awˬ pa, shehˉ maˬ teˇ maˬ yehˇ kaꞈ awˬ pa lehˬ, chi ve shehˉ lawˬ a dawˇ ngaw gaˇ ve yoˬ. A htoꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ to teˇ to ma, a yiˉ chi hk'e taw taw g'uiˬ yaˇ yuˬ leh a kuˬ teˇ maˬ awˬ pa haꞈ tehˉ maˍ laˬ yaw le. Dawˇ ngaw sheˍ. A kuˬ oˇ yehˬ g'awˬ tcuhˍ k'awꞈ taˉ hk'e ceh te leh choˬ hk'a piˇ ve k'oˆ ve yaˇ mehˍ. Leh choˬ leh leh hu a tcuhˍ ve nawˬ ve awˬ chehˇ hk'e ceh te leh choˬ hk'a piˇ ve k'oˆ yaˇ. Choˬ lo maˇ yaˇ a kuˬ awˬ tcuhˍ hk'e ceh leh oˇ hk'e. A htoꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi a kuˬ chi ve yuˬ leh tehˉ maˍ laˬ sheˍ le. Chaw teˇ to awˬ hk'aw lo five senses cawˬ ve yoˬ lehˬ, te tuˬ, nuˇ tuˬ, kaˇ tuˬ, caˇ tuˬ, taste teˇ hpaˍ five senses cawˬ. Awˬ leh choˬ la kuˬ hk'aw cawˬ yaˇ mehˍ. Okay, senses of hearing, senses of seeing leh smelling hk'e te taste teˇ hpaˍ. Chaw teˇ to awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a nehˉ te leh, awˬ to Iˉlaˇ mvuh laˇ tuˬ, nawˬ ve nyi ma shiˍ te chehˇ yeˬ g'awˬ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ te chehˇ yeˬ g'awˬ, kanˉ Iˉlaˇ tuˬ te maˇ g'a haw. Nawˬ ha dawˇ hk'aˇ pehꞈ shehˍ, dawˇ hk'aˇ pehꞈ shehˍ hpaˇ leh a, chaw naˆ hto kawˇ teˇ hpaˍ liˇ zuhˆ laˬ leh dawˇ chehˇ a, ngaˬ aˬ miˍ htaˇ awˬ nehˬ chi hk'e chi hk'e te yeˬ kaꞈ gaˇ ve ngaˬ, a ciˉ a shu te leh tuˬ gaˇ yeˬ gaˇ maˇ lawˇ chi hk'e te leh bon g'a maˬ chi hk'e te g'a te mawˇ. Oˇ hk'e leh mehˍ nawˬ ve dawˇ g'a yeˬ nyi ma g'awˬ. Oˇ hk'e g'uˇ nawˬ nehˉ teˇ hpaˍ g'awˬ nawˬ oˇ hk'e te leh dawˇ g'a yoˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh Iˉlaˇ mvuh laˇ tuˬ ve mehˉ hk'a g'a mawˬ leh g'a te yaw mehˍ. Naˍ po g'a kaˇ leh g'a te yaw, naˍ hkawˇ g'a nuˇ leh g'a k'ai yaw, mawˇ k'aw ve chi caˇ leh g'a k'ai yaw, mawˇ k'aw caˇ ngawˬ leh oˇ hk'e te leh Iˉlaˇ tcuh g'a te law. Chi kuˉ laˇ k'awꞈ chi teˇ hpaˍ k'ai leh kanˉ g'a te law. Oˇ hk'e nawˬ htehˇ yehˇ g'a tuˬ awˬ ceuˬ kanˉ teˇ hpaˍ te g'a yaw. Iˉlaˇ tuˬ kanˉ teˇ hpaˍ te g'a yaw. Chi pa taw leh, chaw teˇ to awˬ hk'aw lo a yiˉ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ ngaˇ ceuˬ five senses awˬ hk'aw lo a kuˬ chi ve g'awˬ awˬ leh cawˬ yaˇ pa taw leh, kanˇ paˍ g'uiˬ jaˇ yaw mehˍ. Yawˇ ve naˍ po kaˇ tuˬ liˇ g'a yehˇ leh, naˍ hkawˇ liˇ g'a yehˇ, mehˉ hk'a liˇ g'a yehˇ, mawˇ k'aw liˇ g'a yehˇ, chi pa taw leh yawˇ hk'aw lo awˬ leh yaˇ shaw ngaˇ zuhˬ laˬ taˍ dawˇ ngaw yeˬ ngaˬ ve a kuˬ chi awˬ hk'aw lo a yiˉ yeˬ kaꞈ nehˉ cawˬ naˍ, naˍ hkawˇ a teˇ pawˆ mawˬ mawˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ chehˇ law lo leh hk'e te, hk'a nehˉ teˇ maˬ teˇ maˬ bon ngaw mehˆ awˬ ceˬ law. Awˬ hk'e nyi heˆ liˇ oˇ hk'e te leh, dawˇ cawˬ ve oˇ hk'e leh mehˍ awˬ ceˬ leh law hk'e te nyi shehˍ leh, awˬ leh leh law leh a yiˉ ca hk'e te ce mawˬ. Chi cawˇ yaˇ pa taw leh, awˬ pa ve naˍ hti kanˇ paˍ chi hk'e taw cawˇ yeˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi a kuˉ maˍ laˬ yaw mehˍ. Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a nyi a kuˉ maˍ laˬ yaw mehˍ. Leh oˇ ve k'ai tuˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a kuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ. Awˬ ciˉ g'a leh yawˇ hk'aw lo cawˇ yaˇ-oˬ. Sheh k'ai tuˬ kanˇ paˍ yawˇ hk'aw lo cawˇ yaˇ-oˬ. Nawˬ awˬ bon na tuˬ kanˇ paˍ yawˇ hk'aw lo cawˇ yaˇ-oˬ. Daꞈ tuˬ nawˬ hk'aw lo teꞈ tawˇ tuˬ yawˇ hk'aw lo kanˇ paˍ cawˇ yaˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ le yawˇ hk'aw cawˇ pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a kuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ oˇ hk'e te leh k'oˆ laˇ sheˍ-oˬ. Hk'e yaˇ nyi a nyi yehˇ kaꞈ chi awˬ hk'aw teˇ maˬ hk'aw lo a nyi ve yehˇ yaˇ kaꞈ yaˇ g'uˇ peˬ leh awˬ mvuhˇ ma g'uˇ peˬ leh, sheh k'ai shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ lehˬ awˬ hpawˇ mawˇ nawˬ yaˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha a nyi oˇ hk'e te leh kanˇ paˍ pehꞈ laˬ piˇ sheˍ-oˬ. Leh hk'e te ve a nyi sheh k'ai yehˇ awˬ hk'aw lo a nyi sheh k'ai yaˇ hk'e k'a tuˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ oˇ hk'e te leh hpehꞈ law. Hk'e te miˇ kiˇ chi a nyi chehˇ teˇ hpaˍ a nyi chi hk'e taw taw kanˇ paˍ g'a laˬ yeˬ chaw hpehꞈ chehˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ maˇ dawˇ ngawˬ nehˇ haꞈ. Nawˬ a nyi te cawˇ yeˬ kaꞈ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ shawˍ maˇ tehˉ ngawˬ nehˇ haꞈ. A htoꞈ teˇ ceuˬ te ve a yeˇ yeˬ sheˍ, a htoꞈ teˇ ceuˬ te ve awˬ bon g'a sheˍ, leh a htoꞈ teˇ ceuˬ te ve shu ve yaˇ a htoꞈ teˇ ceuˬ te ve g'a caˇ g'a dawˬ ve yeˬ chi ve a nyi maˇ hpawˇ maˇ hpeˇ dawˇ ngawˬ chehˇ nehˇ haꞈ leh chi hk'e te hpeˇ dawˇ yeˬ g'a hpehꞈ ve law. Leh hk'e te ve a nyi te cawˇ teˇ hpaˍ g'awˬ miˇ kiˇ chi awˬ suhˍ shaˍ Pawˇluꞈ k'oˆ yeˬ, nawˬ hk'a piˇ ve haꞈ a htoꞈ leh leh hpaˍ te tuˬ a hpaˇ cawˬ haw ceˇ. Nawˬ te tuˬ teˇ cawˇ leh tawˍ taˍ maˇ g'a. Hk'e maˇ hkawˇ te te yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ lawˬ laˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ ve teˇ ceuˬ nawˬ leh ngaˬ taˇ te-oˬ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ yaˇ mehˍ. Leh hk'e ve te a nyi te te yanˇ htaˇ, dawˇ ngawˬ leh te leh, paw htaꞈ miˬ g'aˇ a shu yaˇ a shu awˬ meh bawˇ tuˬ te ceˇ. Laˬ oˬ, paw htaꞈ-oˬ, cawˇ naˆ suh vehˬ liˇ awˬ hk'aˇ nawˬ cawˇ naˆ ve a meh awˬ meh daꞈ chehˇ leh, awˬ hk'aˇ nawˬ shu laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ laˬ-oˬ tuˬ, a shu liˇ te-a le leh hk'aˬ htaˇ liˇ cawˇ naˆ liꞈ maw ma miˬ ve tuˬ ve le. Hk'e te ca va awˬ pa kuˉ yehˬ, ngaˬ naˬ cuˇ lo kehˬ a lo kaꞈ ne, ha nu maˇ htaˇ lo, naˬ cuˇ lo hk'aˬ ne g'awˇ hpawˇ leh hk'aˬ ne g'awˇ awˬ ba hk'aˬ ne awˬ daꞈ maˬ g'awˇ te leh hk'aˬ ne ngaˬ ve awˬ meh g'awˇ hpawˇ leh chi ve awˬ lehˬ ca va awˬ pa yaˇ awˬ meh g'awˇ leh hk'aˬ ne awˬ meh hpawˇ laˬ haˉ hk'aˬ htaˇ liˇ shu chi ve awˬ pa ka ve mawˬ ve oˇ ce ce, e te e ce meh oˇ ve lehˬ, hk'e te leh, miˇ awˬ pa oˇ ce teˇ maˬ mawˬ hpaˇ ngaˬ g'awˬ lehˬ, hk'aˬ ne maˇ lo g'awˇ ce hk'awꞈ leh hk'aˬ ne naˆ bawˬ tuˬ teˇ maˬ tuˬ-a hoꞈ leh naˆ bawˬ ve hk'aˬ ne g'awˇ tuˬ leh teˇ nyi g'awˇ hk'awꞈ leh ve a ngaˬ hk'aˬ ne miˇ awˬ pa oˇ leh hpu ke laˬ haˉ teˇ nyi ve a shu a kaˉ laˇ ve dawˇ leh miˇ awˬ pa leh k'oˆ ve yoˬ. Miˇ chi hkawˇ hk'aˇ nawˬ gaˬ leh naˉ lo kehˬ lo ve teˇ maˬ miˬ pa leh suhˉ caꞈ caꞈ leh, a suhˉ teˇ hpaˍ shaw kuˬ leh, ca va awˬ pa maˇ mawˬ hpehꞈ ve ce leh, hk'e te leh maˇ lo miˇ naˆ bawˬ tuˬ laˬ yaˇ lehˬ, yaˇ nyi hk'aˬ gaˇ liˇ shu, miˇ awˬ pa naˆ bawˬ g'awˇ leh shiˉ hkanˍ leh, g'awˇ shiˉ hkanˍ leh a kaˉ hk'aˬ ne daꞈ daꞈ kehˬ kehˬ te leh naˆ bawˬ ve ha shaˍ leh, miˇ awˬ pa naˆ bawˬ g'awˇ leh yaˇ nyi hk'aˬ gaˇ nyi dawˇ chehˇ yaˇ g'oˇ ce yaˇ, kaˉ laˇ meh cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ leh chi kaˉ laˇ hpehꞈ yaˇ. Hk'e liˇ chi ve awˬ daꞈ jaˇ sheˍ-oˬ. Yaˇ nyi ngawˬ a nyi kanˉ te chehˇ ce te tuˬ kanˉ maˇ jaˇ sheˍ-oˬ. Leh te kiˇ awˬ hk'aw lo a nyi te chehˇ yaˇ shu hkawehˇ a nyi haꞈ ngawˬ chehˇ naˍ awˬ g'a ngawˬ lawˬ. A nyi haꞈ shu hkawehˇ te mawˬ chehˇ naˍ, ngaˬ te chehˇ ce kanˉ chi ve chi ve haꞈ shu awˬ bon cawˬ chehˇ naˍ mehˉ ve awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ te chehˇ naˍ chi ve a nyi hk'a k'awꞈ naˍ g'a chaꞈ g'a tehˉ ngawˬ leh g'a te yaw chi awˬ k'oˆ gaˇ yaw meh. Leh te te yanˇ htaˇ shu tiˉ te k'ai ve te te hpehˇ awˬ kehˬ maˇ hkawˇ awˬ lehˬ miˇ awˬ bon cawˬ ce chi ve a nawˬ dawˇ ngawˬ sheˍ g'a hpehꞈ ve lawˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ yaw pa ve Yaˍ kuˇ liˇ awˬ k'oˆ ve, quick to listen leh slow to speak. Nyi hk'e sha cawˇ ve chaw awˬ paˇ awˬ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Leh ngawˬ leh ha shaˍ g'a ve chaw hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Ngawˬ leh shiˍ k'ai sheh k'ai ve hpehꞈ yaˇ-oˬ. Tawˇ g'uˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ tuˬ tawˇ haꞈ g'uˇ g'a ve chaw hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Na ceh awˬ maˇ na leh teˇ pawˆ ca g'uˇ taˍ ve, tawˇ g'uˇ paˇ ve, na tcuhˍ na ngaˬ ve maˬ hpehˇ kuiˬ chehˇ ve maˇ cawˇ leh htawˇ, na miˬ te miˬ te taˇ te g'uˇ chehˇ yaˇ-oˬ. Lawˇ laꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ te cawˇ leh, na yehˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ hk'e te ve yaˇ-oˬ. Maˇ cawˇ jaˇ leh g'uˇ yaˇ ngaˬ leh teˇ pawˆ taˇ shaˍ cawˇ laˇ ngaˬ nyi a na g'uˇ te daꞈ leh, Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ kehˬ lo hpaˇ-oˬ, chi kehˬ kuˉ na kehˬ kuˉ yaˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve, nawˬ hk'aˬ ne saˍ laˍ te leh yeˬ gaˇ ve, naˍ pawˆ g'awˬ chiˉ ve te leh te g'uˇ yaˇ yaw k'oˆ ve hk'aˬ ne na ceˇ, shu kuˉ yaˇ na laˬ ceˇ, shu a htoꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ na ki laˬ ceˇ, taˇ chiˇ paˆ ceˇ, tawˇ a yeˇ maˇ heˆ leh taˇ tcuhˇ ceˇ, shu kuˉ ve neˇ na ve ceˇ, chiˉ teˇ hpaˍ naˍ hk'awꞈ kaˇ ve jaˇ-oˬ yaˇ. Leh oˇ ve hk'aˬ lo a ceh viˉ kuiˬ chehˇ liˇ k'oˆ ve kaˇ oˇ kehˬ te ve ceˇ, hk'e maˇ hkawˇ nawˬ te te yanˇ htaˇ geh hk'aˬ hk'aˬ shaˍ te ve yaˇ meh. Haˍ naˆ g'a mawˇ ve, miˬ gaˇ tcuhˍ miˬ pawˆ kaˇ taˇ te ceˇ hk'aˬ ne ngawˬ yeˬ ceˇ leh, hk'e te hpehꞈ htaˇ oˇ hk'e te chehˇ ve lehˬ nawˬ lehˬ saˍ laˍ te chi ve lehˬ mawˇ mawˇ te g'a haw ve yaˇ meh. Leh te sheˍ-oˬ, chi te leh pawˆ geh leh hk'e te leh te ve, yawˇ k'oˆ yeˬ, maˇ mvuhˇ taˇ oˇ yeˬ leh kehˬ kehˬ ve, oˇ hk'e te leh k'oˆ laˇ yoˬ. Liꞈ hpu k'awꞈ g'aˇ hpehꞈ la yoˬ k'oˆ yeˬ, a pa teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ daꞈ yeˬ a pa hpehꞈ leh, cuˇ yiˍ cawˬ yaˇ a pa hpehꞈ yeˬ ve, tawˇ a nyi listen yeˬ mawˬ, quick listen leh slow to speak te k'oˆ ce yaˇ-oˬ. Hk'e ve a nyi shaˍ teˇ taˍ cawˇ, iˍ kaˇ miˇ daˇ yawˬ teˇ cawˇ mehˉ awˬ meh. Hk'e kanˉ te k'oˆ yaˇ ceh maˇ hk'aˬ ne, te a nyi ca kiˇ leh, kaꞈ tawˍ hteˇ leh ca kuˬ daꞈ oˇ hk'e te ca te yaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ mehˉ oˇ hk'e te ceh mehˉ ha leh tuˬ hk'aˬ ne kuˇ awˬ yanˇ k'ai ve leh kehˬ liˇ tawˇ g'uˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ k'ai ve, tawˇ g'uˇ yeˬ g'uˇ ce leh awˬ hk'e cawˬ haw. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tawˇ g'uˇ yeˬ ve, dawˇ nawˬ leh g'uˇ lo gaˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ tawˇ g'uˇ yaˇ-oˬ. G'uˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ leh awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'uˇ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ nyi g'aˇ leh hpu a sha te leh leh shiˍ taˍ la leh tawˇ g'uˇ yeˬ g'uˇ ve teˇ ceuˬ, a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve baˬ haˉ te chehˇ yaˇ meh. Iˍ laˇ mvuh la tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ ve, nawˬ ve cawˇ cawˬ haw daꞈ haw dawˇ ve g'uˇ dawˇ ve hpehꞈ yaw dawˇ ve awˬ moˍ kaˇ tuˬ tawˇ k'oˆ awˬ hu tawˇ teˇ hpaˍ tawˇ g'uˇ yeˬ leh, a nyi kaꞈ maˇ kaꞈ nyi g'aˇ na ve ngaˬ cawˇ daꞈ yeˬ, na hpaˇ ngaˬ cawˇ daꞈ yeˬ, maˇ ve awˬ ngaˬ saˍ laˍ ngaˬ cawˇ daꞈ ve leh saˍ laˍ nyi ma leh awˬ caˇ leh a htoꞈ k'oˆ gaˇ k'oˆ maˇ ve kaꞈ maˇ kaꞈ nyi g'aˇ leh shiˍ ve leh kaꞈ lo teh laˬ leh k'oˆ k'oˆ gaˇ k'oˆ k'oˆ hkehˇ te ve oˇ ve awˬ paˇ haˉ te kiˬ yaˇ meh. Hk'e taˇ te ve teˇ ceuˬ, a shu ve liˇ lawˬ hk'awꞈ yeˬ yaˇ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaˇ ve tuˬ maˇ heˆ ve chaw mawˇ hkeh sha tawˇ taˍ-oˬ. Leh nawˬ miˇ nawˬ yaˇ ce caˇ yaw te chehˇ meh awˬ hk'e liˇ, tawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ awˬ shaˍ nuˇ tuˬ teˇ ceuˬ kuˇ yehˇ cawˬ teˇ hpaˍ taˇ te meh. Maˇ daꞈ-oˬ ve awˬ lehˬ ngaˬ lehˬ teˇ g'aˇ k'oˆ yaˇ-oˬ. Ngaˬ liˇ maˇ te haw. Hk'e yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ, nawˬ hk'a k'awꞈ naˬ nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ haꞈ nawˬ ve saˍ laˍ leh nawˬ ve awˬ hoˉ naˆ teˇ hpaˍ nawˬ ve hkeh kaˇ k'oˆ jeˇ nawˬ hk'a k'awꞈ naˬ naˬ hkehˍ paˇ chehˇ yoˬ ve chaw mawˇ k'awꞈ k'oˆ yeˬ. Oˇ hkeh taˇ te leh, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw teˇ kaꞈ shawˍ yaˇ-oˬ, nawˬ hpawˇ maˇ nuˇ maˇ ceh te yaˇ-oˬ, mawˇ k'awꞈ chiˇ ce leh, hk'a kaꞈ lawˇ kaꞈ lo hk'a ca piˇ ca hk'a hk'e taˇ te, nawˬ ve naˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te luˬ chehˇ yaˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te luˬ chehˇ yaˇ-oˬ, nawˬ te yaꞈ chehˇ mehˍ oˇ ve awˬ hk'e, nawˬ hpawˇ maˇ awˬ hk'oˆ ve a ciˉ taˇ te lawˇ k'awꞈ htaꞈ chi ve hk'aˬ maˍ g'aˇ lawˇ ngaˬ nyi ma na jaˇ ve lawˇ lehˬ, meh htaꞈ taˇ te nyi ma hkuˇ ve leh tehꞈ ve, oˇ hk'e bvuhꞈ kuˉ hpehꞈ awˬ hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ hpawˇ mawˇ chi ceh ce, maˇ kehˬ ce naˉ kehˬ ce oˇ la caꞈ kaˇ k'oˆ ve yoˬ ve a nyi ve leh protection te luˬ chehˇ mehˍ ce taˇ te mehˍ awˬ hk'e. Leh protection daꞈ ca ve, a hk'e ve, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo liˇ hk'a shuˍ yaˇ-oˬ leh, chi beuꞈ hk'a hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo liˇ hk'a shuˍ yaˇ-oˬ, a nyi awˬ pa te chehˇ chaw teˇ g'aˇ tawˇ uˉ yeˬ hk'e te leh taˍ leh uˉ yeˬ awˬ miˇ awˬ miˇ te ve, g'a te g'a yeˬ ve, pa haˍ maˇ cawˬ kuiˬ liˇ pa haˍ cawˬ lawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ ngawˬ ha shaˍ teˇ hpaˍ liˇ shaˍ te taˍ tawˇ ve teˇ hpaˍ te yeˬ k'a yeˬ la sheˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e ve te yeˬ awˬ hk'aw lo liˇ Hkriꞈ yaˇ hk'a nehˉ sheh k'ai leh hk'a nehˉ taˇ leh yeˬ la mvuh la viˇ vawˇ ve, na heˍ vawˬ hk'a nehˉ na leh k'oˆ taˉ yaw, a yaꞈ yaꞈ peuˬ peuˬ k'oˆ taˉ, hk'e te te yanˇ htaˇ, tawˇ oˇ yeˬ oˇ te yaˇ chi maˇ na-o mehˍ. Naˉ lo a hawˉ te yaˇ maˇ na-o mehˍ. Behˬ nehˬ behˬ nehˬ a maˬ lo k'oˆ chehˇ yaˇ, a htoꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ lo yaˇ leh, awˬ hpaˇ hk'a nehˉ na mawˬ sheˍ ve yaˇ. Hk'e pa taw a yaꞈ yaꞈ k'oˆ chehˇ liˇ nawˬ ve daꞈ tawˇ hkawˇ daꞈ yeˬ teˇ ceuˬ ve shu na yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e pa taw a nyi hk'e te le, nyi ma teˇ maˇ cuˇ yiˍ cawˬ yaw pa maˇ tehꞈ liˇ awˬ hk'aw k'oˆ yeˬ. A htoꞈ teˇ ceuˬ te liˇ lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'ai liˇ kanˉ te te yanˇ htaˇ, hawˉ meh htaˇ lo yehˬ te yaˇ shuˍ haw ce. Shehˉ te awˬ hk'aw lo yehˬ te yaˇ maˇ shuˍ haw ce. Lehˬ shehˉ te awˬ hk'aw lo awˬ mi, shehˉ vawˬ shehˉ hkawˇ vawˬ ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liˇ yehˬ te g'a haw. A suhˉ nehˬ g'awˇ taˉ ve laˬ, miˬ gaˇ miˬ gaˇ ve miˬ te miˬ tehꞈ ke miˬ, te miˬ cuˇ kaˇ leh hk'e te ve maˇ miˬ te miˬ te, hk'e maˇ hk'aˇ hawˉ meh htaˇ lo te chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hkiˬ hk'a nehˉ g'a daꞈ ve law mehˍ. Energy hk'a nehˉ g'a yehˇ law. Lehˬ a nyi ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a nehˉ g'a yehˇ law. Hk'a nehˉ k'awehꞈ k'awehꞈ g'a te law, g'a k'awꞈ law, g'a htawˇ hk'a law. Lehˬ shuˍ cuˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh hk'a nehˉ g'a teꞈ hk'a law. Hk'e te k'awehꞈ k'awehꞈ te leh te la te yanˇ htaˇ, mvuhˇ hawˬ mvuhˇ nyi la liˇ ca paˉ maˇ g'a ce mehˍ paˇ-oˬ. Lehˬ a htoꞈ ma la leh teꞈ liˇ maˇ ca g'a ce. Hk'e maˇ hkawˇ shehˉ teˇ hpaˍ yaꞈ chi kaˉ leh te la ve teˇ hpaˍ awˬ suhˍ hk'aw ve law. A nyi awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, a pa teˇ hpaˍ lehˬ, a nyi kanˉ te te yanˇ htaˇ, hk'a ngaˬ ngaˬ taˇ te daꞈ tuˬ mehˍ yaꞈ chi naˍ bon te vaˬ ngawˬ, yawˇ te laˬ yoˬ. Hk'e te mehˍ bon chehˇ tuˬ, yaꞈ nyi a nyi kanˉ te chehˇ teˇ hpaˍ le dawˇ ngawˬ. K'ai chehˇ yaw yaˇ hk'aw lo a moˍ ngaˬ suh ve shu ngaˬ hk'oˆ te la k'o le. Chaw chi paˇ awˬ, miˬguiˬ htaꞈ chehˇ liˇ chehˇ hk'aˇ pa taw leh leh suhˍ liˇ taˍ oˇ hkeh kuˉ viˇ la nawˬ haꞈ shu tiˉ mehˍ teˇ pehˇ suhˍ ve cuˇ ve, te liˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pehˍ maˍ k'oˆ k'oˆ ve liˇ daꞈ law leh, shu hkawˇ tiˉ teˇ chaw leh k'awꞈ law nyi maˇ heˆ. Hk'e te kaꞈ htaˇ liˇ shu ve law caˇ leh suhˍ liˇ miˬguiˬ mawˇ leh, cawˇ ve kuˉ yehˬ leh, a yaꞈ kuˉ yehˬ kuˉ yehˬ le. Oˇ hkeh hpehꞈ liˇ tawˇ la nawˬ yaꞈ nyi, hkeh mehˉ ve nawˬ piˇ ve liˇ nawˬ suhˍ ve liˇ nawˬ yaꞈ nawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, video maˍ k'oˆ leh awˬ hkawˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa naˍ miˇ htaˇ chi hk'e te yaw vaˇ, ngawˬ yeˬ naˉ hk'e te yaw oˇ leh leh shu awˬ hk'e naˉ chehˇ teˇ hpaˍ le, chaw naˉ hpaˇ naˉ hk'e te laˬ leh ve yaw kaꞈ k'ai dawˇ nawˇ leh leh ngaˬ liˇ naˉ hk'e te g'a mehˍ, oˇ hk'e te leh nawˬ a henˇ yuˬ ve tuˬ laˬ. Hk'a sha sha nawˬ yaꞈ chi k'awehꞈ tehꞈ miˬguiˬ hawˉ hk'aw leh te chehˇ yeˬ ve, a chi shehˉ te shehˉ le k'awꞈ yehˬ te yehˬ kaꞈ kaꞈ taˍ leh, laˇ ve paˉ ve ve piˇ ve lo ha. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ htawˇ hk'aw yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ leh shu shiˍ ve, shu shiˍ ve daꞈ ve tuˬ sha awˬ pon daꞈ tuˬ te yeˬ ve naˬ yeˬ yaˇ mehˍ. K'awꞈ le k'awꞈ yeˬ yaˇ teˇ pawˆ pawˆ ve, energy liˇ shonˇ yeˬ yaˇ-oˬ, hpu liˇ shonˇ yeˬ yaˇ-oˬ, miˇ nyi liˇ shonˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Oˇ hkeh liˇ a nyi hk'a nehˉ a cuˇ caˇ leh te yaw hk'aw lo leh miˇ ve shu mawˬ yuˬ henˇ yuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a pehꞈ vaˇ cawˬ leh oˇ hk'e te leh, a shu laˬ kiˇ shu kuˉ kiˇ hpehꞈ ve lehˬ, cawˬ mawˇ k'oˆ teˇ maˬ k'oˆ leh cawˬ. Hpaˇ awˬ hk'aˇ yeˬ kanˉ te ve, mawˬ leh shu beˬ kiˇ taˇ te ve lehˬ, shu laˬ kiˇ te ve oˇ yeˬ, oˇ hkeh te ve oˇ yeˬ yaˇ, oˇ hkeh te ve oˇ yeˬ yaˇ lehˬ, oˇ hkeh te le oˇ yeˬ yaˇ. Hk'e yaˇ nyi, mvuhˇ miˬ cawˬ ve, mvuhˇ miˬ cawˬ mawˇ cawˬ leh g'uˇ peˬ leh, shehˍ k'ai shehˍ k'ai leh mvuhˇ miˬ iˍ la mvuh la hpehˇ la ceˇ yaˇ kaꞈ kaꞈ suhˍ. A nyi Hkriꞈ yaˇ te moˍ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ a kuˬ teˇ hpaˍ le cuˇ caˇ leh oˇ hkeh te leh a kuˬ awˬ hk'aw lo liˇ, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo liˇ, a nyi a yehˬ kaꞈ ve a yeˬ ve a kuˬ hpehˇ ve pa taw leh a kuˬ awˉ piˍ k'ai yaˇ miˇ g'awˬ taˍ g'a kuˉ jehˇ k'o htaꞈ nawˬ nyi yaˇ k'ai yaw ve nawˬ piˍ yaˇ, oˇ yeˬ leh te loˍ oˇ ceh liˇ yawˇ g'awˬ keh, awˬ yanˇ k'o awˬ maˇ taˍ piˇ hkawˇ leh, maˇ te sheˍ maˇ te sheˍ oˇ yeˬ oˇ hkeh taˇ te, meh htaꞈ laˬ-oꞈ te-oˬ Lehˬ yaˇ nyi ve, a gaˇ ve, iˉ-oˬ, g'uˇ leh oˇ hk'e te leh meh htaꞈ shiˍ ve leh hk'e te meh htaꞈ liˇ g'a kaꞈ hiˉ ve law, a nyi geh lo lehˬ. Hk'e leh miˇ dawˇ nawˇ tuˬ, a nyi kanˉ chi ve teˇ pa te teˇ yanˇ htaˇ, a nyi kuˉ leh a nyi leh te tuˬ a kuˉ yehˬ mehˉ awˬ meh, naˍ piˍ teˇ, nawˬ viˉ nyi ma awˬ hk'aw lo shu te chehˇ yaˇ g'a ca ngawˬ lawˬ. Htaꞈ ve ka teˇ ceuˬ te ve g'a caˇ ve mehˉ shiˍ yaꞈ ciˉ nawˬ hpehꞈ la yoˬ ve, g'a ngawˬ lawˬ. Kanˉ chi ve kawˆ te ve daꞈ te law le, g'uˇ leh chi ve g'a ngawˬ lawˬ hk'e te piˇ, k'oˆ meh htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Ve leh meh htaꞈ ngawˬ shu g'a caˇ yeˬ, ngaˬ mawˬ yeˬ ngaˬ ve mehˉ hkanˍ ngawˬ yeˬ shu chi hk'e te chehˇ yaˇ cawˇ na le te a laˬ oˇ yeˬ lehˬ, meh htaꞈ liˇ te mehˆ g'uˇ ve lehˬ hiˉ ve yoˬ. Nyi g'aˇ nyi g'aˇ kuˬ ceh geh shiˍ ve leh lehˬ, maˇ te sheˍ paw htaꞈ neˉ ve a nyi awˬ pon hawˉ jaˇ te maˇ hawˉ sheˍ lo g'uˇ ve, k'awehꞈ k'awehꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ ngaw sheˍ k'ai meh law. Hk'e te g'a te, nawˬ meh a kuˬ te leh naˍ hpawˇ hpehꞈ la ve le, oˇ hk'e te leh ca na k'ai leh hk'aˬ lo a htoꞈ teˇ ceuˬ te ve g'a caˇ sheˍ law le, a htoꞈ teˇ ceuˬ te ve daꞈ sheˍ law le, a htoꞈ teˇ ceuˬ te ve awˬ hkawˇ bawˇ sheˍ le, a htoꞈ teˇ ceuˬ te ve cawˇ sheˍ law le, oˇ ve naˍ hpawˇ oˇ ve na k'ai tuˬ, na peꞈ ve tuˬ oˇ ve Yeˍsuˆ a hpeˇ maˍ le k'awꞈ k'oˆ tehꞈ na leh henˇ yuˬ leh te chaw teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve tuˬ, oˇ ve a nyi naˍ hpawˇ hpehꞈ la sheˍ aw leh, hk'e te chi ve teˇ hpaˍ a nyi mehˉ hkanˍ naˍ hpawˇ naˍ hkawˇ ngawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, a nyi yehˇ ka uˉ peunˍ leh, uˉ peunˍ tuˬ kanˉ paˍ hk'a pehꞈ vaˇ g'a laˬ jaˇ hk'a shuˍ a, a nyi awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to liˇ loˍ haw meh. Awˬ to ha taˇ shawˍ hk'aˆ. Yaˇ nyi bon maˍ yaw, awˬ hpawˇ mawˇ leh kanˉ paˍ piˇ paˇ maˇ maˍ piˇ mehˉ awˬ meh cawˇ hawˇ meh shu ve le shu. Naˍ mvuhˇ naˍ taw ceh te maˇ haw ke. Nawˬ a kuˬ chi ve awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ leh tawˇ hk'aˬ leh te laˬ nawˬ chi kuˉ la kuˬ chi awˬ to awˬ mvuhˇ maˇ maˇ g'a te ve, awˬ g'aˇ maˇ lawˬ yaˇ. A nyi leh ve bon maˍ chehˇ le, bon yaˇ luˬ k'ai chehˇ le. Bon maˍ yaˇ awˬ piˍ chehˇ g'awˇ yaw mvuhˇ maˇ maˇ la awˬ yaˇ g'a maˇ la hkawehˇ maˇ leh naˉ hpaˇ awˬ hkawehˇ kuˉ chehˇ ve maˇ yaˇ luˬ k'oˆ leh, g'a te ve te a nyi a. Hk'e mehˉ yawˇ tawˇ uiˍ piˇ chehˇ ve, naˉ hk'e te maˍ piˇ chehˇ ve, awˬ mvuhˇ maˇ le te cawˇ yeˬ yaˇ hehꞈ. Mvuhˇ hkeh dawˇ chehˇ a shu g'a te lawˬ. Awˬ hpawˇ mawˇ mvuhˇ maˇ hk'aˬ nehˬ g'a te lawˬ leh, oˇ hk'e shu te nawˬ htaˇ te k'ai g'a shaw. Hk'e te dawˇ hk'aˇ a nyi ca k'ai teˇ yanˇ htaˇ meh htaꞈ jehˇ daꞈ. Dawˇ hk'aˇ a nyi ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ meh htaꞈ jehˇ daꞈ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ ca mawˇ teˇ yanˇ htaˇ meh htaꞈ yuˬ leh chi ve te caˇ lo laˬ k'oˆ leh, meh htaꞈ nuˇ shaˍ maˍ caˇ awˬ chawˇ geh k'ai, awˬ chawˇ geh te caˇ yaw leh oˇ hk'e a. Ngaˬ ve kanˉ te ngaˬ k'oˆ yaw. Awˬ hk'e hk'e te ve leh, awˬ leh miˇ dawˇ laˬ tuˬ, a ciˉ te teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ te ve jawˇmawˇ ve kanˉ hk'aˇ hk'a nehˬ ha shaˍ leh yawˇ sheh k'ai yaˇ hk'a shuˍ a. Yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ naˉ te teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ sheh k'ai g'a tuˬ, dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a nehˬ bon lawˬ leh sheh k'ai leh, a meh a nyi a pa hpehꞈ chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ le, a nyi ve yehˬ kaꞈ g'uˇ peˬ leh sheh k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh sheh k'ai, yaꞈ kuiˬ le awˬ hk'aw lo kuˉ laˇ a. Nawˬ cuˇ yiˍ loꞈ leh laˬ, cuˇ yiˍ loꞈ ngaˬ geh bon lawˬ ngaˬ hpehꞈ lawˬ g'oˇ leh, yaꞈ kuiˬ le awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ te te laˬ a leh, yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ uˬ hkeh mawˇ gaˇ yaˇ yaꞈ chi kuˉ yaˇ hk'a hk'a shuˍ a. A pa teˇ pa te leh maˇ chiˇ maˇ piˇ yaˇ pa taw leh, awˬ g'aˇ yuˬ leh shaˉ ceh tiˉ maˍ chehˇ mehˉ a chi a. Friendly awˬ hk'aw lo remind te yaˇ nyi le te piˇ jaˇ haw, te chiˇ jaˇ haw, te g'a chehˇ haw leh, maˇ shiˍ mehˉ a nyi le oˇ hkeh shaw shiˍ chehˇ haw keh maˇ k'oˆ, hpaˇ maˍ paˍ te ve laˇ nawˬ shu maˇ maˍ a pa hk'oˆ yuˬ hkanˍ law maˇ leh hk'e te leh, kaꞈ kuˉ yeˬ yaˇ maˇ hk'e taw leh mehˍ. Oˇ hk'e a shu teˇ hkui leh G'uiˬsha awˬ bon na viˇ, chehˇ sha miˬ sha viˇ leh miˬ hk'aˇ yehˬ kaꞈ hk'a nehˬ ngawˬ a shaꞈ kuiˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha awˬ bon hk'a hpehꞈ piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo miˬ hk'aˇ ngawˬ leh shiˍ k'ai sheh k'ai g'a piˇ G'uiˬsha awˬ bon hk'a hpehꞈ na viˇ oˇ leh, jawˇmawˇ laˇ htaꞈ paˇ teˇ hpaˍ le, miˬguiˬ chi htaˇ lo ngawˬ ha shaˍ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai g'a tuˬ leh awˬ bon hk'a hpehꞈ na viˇ oˇ leh, yaꞈ nyi awˬ leh miˇ awˬ hk'aw lo bon iˍ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a yaˇ oˬ, awˬ bon iˍ jaˇ teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon na viˇ mehˍ.